Tumhan pini labang so ilitum along nangkidun akortin labang so news at tumhan lahalo pini ilitum ladak de life is partner producer company la so ke sengnang kok balitum ke claim nang kok bang lahalo ilitum akar benglong handa me angtan pen onro pendang lok nogo pendang lok asika prek depend ok van pe hala bang so ok ke van pen bang ilitum han Kisuman dawai ke use pen awak bang pek ita me ilitum dak local pen ta ilitum fisari ingtang nai pun ilitum kamatha pen fisari bang ilitum tenglo hudlo ita militum ok kat fior pen ita militum ador ke long le la tai silo hini long tum kisung bang ke dak ilitum training center ita me ilitum cipi long le ateke nona kai bole ilitum ok ke kipa kam nangi aquaculture ajiu pen silitum kipa kam nai te lake itum kene training and vek nang po asila sopra ilitum ake hai president tamen nang jek elo lo bang ke ilitum CRP pula community resource person lo bangil tum kolong kopli lo ban ke li tum hala KVK lo ban ke na bad tum na kera ba joni pen nili tum bhan ake joy pen tum bhan Guwahati training nang pon lo in la bang so group dok ita me ladak pun 15 days 18 days lo son training ki tang se ki ong ek lo si non bang le tum la bang so company bang le tum an se bache thang nei claim nei bole tum kadu we sirap nang po la so share tum enang po la company to le ke share du vek nang po itum share ben si company ing thur pon po lang se litum ing thur pon lo bolote litum kar benglong hada mi litum ok bador ni ajikali ilitum yang si pangdang pon bolote hita me non bang ke ilitum adim malong bang ang tan men si ok nang jorlo bang tum dak si poisa pon igiralo la sila bang ilitum autonomous council and ilitum churun chenering tung de ilitum kar benglong aning kanon kuti crore tangka fishery department han poisa na ki pidu hita me hokpet halang tum hala bang so poisa rong sarng la so utilize halang so inspector am halang tum claim me la silum kar benglong autonomous council Dr. Duriam han tum chenering tung ye ahok pet ilitum akam claim han akira pipon thek pete nilitum ansa kangthur pon je nilitum akama thadu la sila bang so company bang nilitum seng ponang koklo jong si council pen nang lok adwe ing tirap dun pulote la pen number tailum rong ta ko bare nang dun dun bet an seng thur pon je ni dum arja ponego Lakon company polale kar benglong long seng son par duluma nilitum kachini teng te kar benglong along prek ke avelang ita assam long hame lason company ke kom heglang non har jong alang litum na training dun alang li urisa ben sibang lo atum heta alang li Guwahati si training do la se dak kar benglong ke son an resistant age hello wing bang ke theglong lelang district di ola sampen la FU la FVC lo resistant ke district li ala alang li president mang se chini po alang dum kar benglong man ho urisa dame training idun rapeda tumo